Ухтаын чукӧртӧны гуманитарнӧй отсӧг Белгородӧ госпитальӧ доймалӧм боечьяслы. Водзын отсасисны сэтчӧс волонтёръяс, ӧні ковмис отсӧг мукӧд регионъяссянь. Чукӧртны кӧлуй да быд сикас колана тор кутасны Ухтаса ветеранъяслӧн котыр бирдын «Всё для победы» благотворительнӧй фонд пыр. На меня вышла председатель. Ме дорӧ шыасис Интаса ДОСААФ-ӧн веськӧдлысь, сы вылӧ петісны волонтёръяс, корисны отсавны салдатъяслы. Чукӧртам ставсӧ, мый колӧ. Яйвыв да узьлан кӧлуй позьӧ вайны оз сӧмын выльӧс, медшӧрыс, мед вӧлі мыськӧма. Виччысьӧны нӧшта и шыдӧс. Фура Ухтаысь питас локтан шойччан лунъясӧ. Чукӧртан пунктӧ отсӧг позьӧ вайны февраль 15-ӧд лунӧдз. Ухтаын тайӧ Афганистан да Чечняса ветеранъяс котырлӧн юкӧнӧ. Уджалан лунъясӧ коймӧд керкаын Первомайскӧй улич кузя позьӧ локны 10 час асывсянь 2 час лунӧдз. Отсӧг примитӧны и сиктса администрацияясын.